Diyos marahin aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo kay Kristo. Sa Santa Misa niya tungunyan, iba taman po ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Nene del Rosario, Esperanza Laureta, Thanksgiving in petition of Lorraine Evany Clarete, Thanksgiving and petition of Lorraine and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio, Thanksgiving Mass for all the blessings received by Dote Monte and family. Thanksgiving for all the blessings received for Mama Nini's health and long life, offered by Sis Celi Delgado. Thanksgiving Mass for passing the nursing board exam of Luis Daniel Prado and June Marie Paro, offered by Liantero and Decena family. Thanksgiving prayer of the employees of Provincial Assessor, offered by Harry Robredo. Thanksgiving Mass offered by Jesusa Ditan and family, and Maricel and Ariel Arcilia and family. Special intention for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. For safe travel of Jerome Rodriguez, for safe and good health of Carmen Bunyag and Biel Marie Rodriguez, for safe and good health of Arnold Curbe, Arnold II and Cindy Bunyag, offered by Sis Binang. For divine intervention of land dispute at Lidong Salugon, Hibago, Pawili, offered by Nene del Rosario. Prayer and petition for safe pregnancy of Maria Pidona Rodriguez, offered by Bunyag family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Father Luan Harcia, para sa kalag asin mga kalag sa purgatorio, asin man para sa kalag kan mga dead members of CRC and LLFCC, especially Lorenzo and Maria Paz Corazon. Para sa kalag ni Arnaldo, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte. Para sa kalag ni Eric, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Perfecto family. Para sa kalag sa purgatorio, dulot kan Liantero and Decena family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Leticia, asin Cesar, dulot ni Harry Robredo. Para sa kalag ni Florencio Rolando Remedios, Sheila Bricio Jr., and Ruben, dulot ni Rosela Plandes, asin para sa kalag ni Eufemia Lucero. Ngunyan, iyo an ikaduang Domingo kan Adviento, an panahon nin paghalat, asin pag-andam, kan kagurangnan. Kun kaya, sa panahon na ini, dapat mahiroan sa tong mga puso, kan kapahayagan ni Juan Bautista, tanusaan dalan kan kagurangnan. Susog ki San Pedro, namantang kita naghahalat, dapat maghinguha kitang maabutan an mayong digta sa atubang niya sa katuninungan. Ang satuya pong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Magawit sa
Ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngunyan sa tuyang susuluan an ikaduwang kandila kan korona kan Adbyento. An ikaduwang kandila minasimbolo kan dakulang paglaom nagikan sa Dios. An panahon kan Adbyento sarong pangapudan sa to gabos na magsiyasat kan satong buhay dara an grasya kan pagpenitensya na iyo ang tanda kan enot na kandila. Ngunyan, yaon sa to ang regalo nin paglaom na bunga kan pagpenitensya asin pagsayuma sa sadiri. An paglaom na ini, nagdadara sa tuya pasiring sa dalan nin maninigong pagsabat sa Kristong madatong. An ilaw na ini, magdaraman lugod sa to kan paglaom na yaon kay Hesu Kristo sa tong kagurangnan. Amen. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mami bi kita. Diyos na makakamhan asin mahirakon, an mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang nin anuman na mga kinabanon na nagibo. Alagad an pakasabot nin langitnon na kadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ipinahayag ni Propeta Isaías sa mga bihag sa Babilonya na day sinda mawaranin paglaom. Ninhuli taan mahal na Diyos, mahilig asin ililigtas an mga nasa bilangguan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Rangaha, rangahaan sa kong banwaan, sabi kan sa indong Diyos. Kaulaya ang puso ng Jerusalem, asin ikurahaw sa iya, na nautob na ang sa iyang paglingkod, na nabayadan na ang sa iyang sala. Na inako niya sa kamot kan kagurangnan. Dubling padusa sa gabos niyang kasaalan. Tingog na naghaharubay. Sa desyerto andama andalan kan kagurangnan. Tanusa sa kadlagan, asin ang tinampukan sa tong Diyos. Ang gabos na kababan, itaas, asin ang gabos na bukid, sa kabulod, ibaba. Ang lubak-lubak sa ramahon, asin ang burubuklod patagon. Ihahayag ang kamurawayan kan kagurangnan, asin sa rabay na maghihiling ang gabos na laman, taan nguso kan kagurangnan nagtaram. Sa halangkaw na bukid magtukad ka, para barita sa Zion. Irokyaw mong makusog ang sa imong tingog, para barita sa Jerusalem. Irokyaw mo, dai ka matakot. Sabihi ang mga syudad nin Huda, uya an sa indong Diyos, uya an kagurangnan, Diyos mabagsik na maabot, asin ang sa iyang takyag nagsasakop, uya an sa iyang premeyo dara niya, asin ang sa iyang bayad sa atubang niya. Siring na ang pastor nagpapasabsab sa iyang mga karnero, nagtitipon kan mga kordero sa iyang takyag. Iniitaa sa iyang daghan, ang mga nagpapasuso, aan tabayanan. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo ang sa imong kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkahirak, asin itao mo sa mo an sa imong kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram kan Diyos. Tamataram ang kagurangnanin katuninungan sa iyang banwaan. Sa mga maimbod sa iya, sa mga dai nagbabalik sa kapatalan. Totoo harani sa may pagkatakot, sa iya ang tabang ning nakakaligtas. Tanganing mag-ero ko ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkahirak, asin itao mo sa mo an sa imong kaligtasan. Ang pagkaherak asin katotoohan, nagsabatan. Ang kasuriputan asin ang katuninungan, naghadukan. Nagsupang sa daga ang katotoohan. Hali sa langit, nagdungaw ang kasuriputan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkahirak, asin itao mo sa mo an sa imong kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niya to magbubunga. Ang kasuriputan maglalakaw sa atubang niya. Gigibuhon niyang dalan ang sa iyang linakawan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkahirak, asin itao mo sa mo an sa imong kaligtasan. Pinapagirumdom sa to ni San Pedro na ang kagurangnan mabalik sa paghukom, asin sa oras na dai aram kan tao. Kun kaya kinakaipuhan na mabuhay kita na may paghinguhang, maging malinig, banal ang kalag, asin padagos na namumuot sa Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An sarong ini ng God da inindo paglingawan mga namumutan. An sarong aldaw sa kagurangnan, siring sa rinibong taon, asin an rinibong taon, siring sa sarong aldaw. Dai nag-aabala an kagurangnan kan sa iyang panuga, siring sa paghona kan iba, dapit sa abala. Kundi nagpapasensya siya sa indo, habo na may mapara, kundi na ang gabos makapagbakli. Alagad, maabot an aldaw kan kagurangnan, siring sa parahaabon. Sa aldaw na iyan,
An langit malipas na nagraragungdong. Asin ang mga elemento pagkasulo malalaglag. Ang daga, asin ang gabos na gibo dyan, mahahayag. Palibhasa, ang gabos malalaglag, ninsiring. Dapat maging anong klaseng tao kamo, sa banal, asin makidiyos nindong pamumuhay. Hinahalat asin pinapahidali ang pagdatong kan aldaw kan Diyos. Nahuli ka iyan, ang langit, nagkakalayong malalaglag, dangan ang mga elemento masusulo, saka matutunaw. Alagad, naghahalat kita, nin bagong langit, asin bagong daga, susog sa saiyang panuga, naeerokan nin kasuriputan. Kaya, mga namumutan, sa paghahalat kaini, maghingowa kamong maabutan na mayong digta o nudi, kaninan, sa atubang niya sa katuninungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Asin sa saibong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kapinunan kan ebanghelyo ni Jesucristo, aki kan Dios. Susog sa nasusurat kay Propeta Isaías. Uya, sinusugo ko an sa kong anghel sa inutan mo, na maandam kan sa imong dalan, tingog na nagkukurahaw sa desyerto, andama andalan kan kagurangnan, patanusa an sa iyang mga agihan. Nagtunga si Juan Bautista sa desyerto, inarubay an bunyag nin pagbakli para sa kapatawadan nin mga kasalan. Nagluluwas pasiring sa iya, ang bilog na runa nin Judea, saka ang gabos na taga Jerusalem. Asin nagpapabunyag sa iya sa salog Jordan. Ibinuboy-boy ang sa indang mga kasalan. Si Juan nagugubingan nin balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa iyang habayan. Asin nagkakakan nin duron sa katangguli, kan kadlagan. Nagaharubay siya, maabot an orog kakusog sako, sa hodyan ko. Bako akong maninigong magduko, sa paghubad kan bugkos kan sa iyang sandalyas. Ako nagbunyag sa indo sa tubig, alagad siya mabunyag sa indo sa Espiritu Santo. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Punanta sa detalye, an-enot na babasahon ngunyan. Ini, subuot sinurat bako kan author kan libro ni Isaías sa chapter 1 hanggang sa 39. An binasa ta poon chapter 40. Subuot ibaman an parasurat o arang author kaini.
medyo nag-urag-urag lang ang satuyang microphone, kaya baka day nindo masyadong naintindihan ang satuyang enot na babasahon. Baka may mag-donate lamang dyan. Tanganing maging magayon ang satuyang microphone. Saro pa, ang binasa ta, sabi ko, is hali sa chapter 40. As in, sabi ka yan, subuot, sabi kan mga scholars, iba man ang author ka ini. Taano? An sa tuyang common sense o an sa tuyang sentido komon, kung igwa pa kita, nagsasabi na bako si Isaías ang nagsurat kay ni, hulita sa chapter 1 to 39, kan libro ni Isaías, ang author nagtataram kan manunungod sa katapusan kan kinakban, manunungod sa paghusga sa mga tao. So ang nasusurat na ini, kan Isaías chapter 1 to 39, perming anggot ang tono. Kung babasahon nindo yan, medyo anggot ang sa iyang tono. Kaya ako habo ko nang mag-anggot, nganing dai ko makaayon sa chapter 1 to 39. Perming anggot. Samantala, ang nadangog ta sa first reading ngunyan, hali sa chapter 40, madadangog niya to na iniyo bakong kaanggutan ang tono, bakong kaanggutan. Saro pa ang original na propeta Isaías, nagpropesiya kan ikawalong siglo, 8th century. Taano ta nagtutubod kita na ang enot na babasahon ngunyan, iba man ang nagsurat, iba man ang author, kaysa duman sa nagsurat sa chapter Isaías, chapter 1 to 39. Enot, sabi ko na nga ni, iba ang tono ka ini. Hali sa paghusga, pasiring sa paglaom, from judgmental to hopeful. Sa paghuhusga, pasiring sa paglaom. Asin an mahalaga sa gabos, iyon na ang istorya nin pangyayari na sinasabi niya sa binasa, nadangog tang binasa ngunyan, nangyari makalipas after 2 centuries or 2 siglo. Kaya halaba ang pagitan. An original na ang katapusan kang Babylonian exile na inaapod ta, iyo ang katapusan kan pagkauripon kan mga Hudiyo sa Babylonia. Sa modernong panahon, ang Babylonia, iyo po ang inaapod niya tong Iraq sa ngunyan na panahon. Yan ang Babylon. Yan ang lumang apod sa lugar na ini. Ngunyan, yan ang apod dyan, Iraq. Ang original na propeta, Isaías, daing pwedeng mabuhay abuton na lampas 200 na taon. As in, ang ibang Bible scholars nagsasabi na ang enot na babasahon, sinurat kan ibang parasurat or author. Kaya lang huli takulang an informasyon kan pakabisto niya to kung isay mananggad ang nagsurat kay ni, ang author kay ni, kaya inapod na lang ini na the second Isaiah, an ikaduwang Isaías. Ini ang binasa tangon niya na hali sa chapter 40 hanggang ining chapter 55. An para surat na ini, binuksan ang babasahon ngunyan sa paagi kang inaapod ni na oracle of hope, orakulo nin paglaom. Kaya kung nadangog ta itong enot na babasahon, ang sabi kayan, rangaha, rangaha ang sakong banwaan, sabi kan sa indong Diyos. Ang mga tataramon na nagtataong konsolasyon, pwedeng magpahibi sa to kung aram ta, kung ano ang background ka ini, kung taano ta nakakapagsabi sinda, kan rangaha, rangaha. Ano ang background ka ini? Ang istorya arog ka ini. Sinakop ang Israel, alagad na kilaban sinda. Sa indang mga soldados na kilaban, sa paghuna na kaya nindang madaog ang mga kaiwal, alagad dinaog sinda kan mga Babylonians, asin naradas ang mga Hudiyo. Kadakol sa inda ang nagkagaradan. Ang sa indang syudad narumpag. So imagine na lang nindo,
garo siya Manila pakatapos kang World War II. Bagsak ang gabos na building, garaba ang mga building, o kaya arog kan gera ngunyan sa Israel. Kung mahiling nindo sa mga YouTube, garaba ang mga building, inabandona, warasak ang mga istaran. So ang templo kan mga Hudiyo, bagsak, as in ang syudad na demolish, huli kan gera. Ang mga harong nasulo, as in kadakol, nakatambak, nagadan sa kalsada. Mga aki, as in mga babae, mga gurang, nagkalat ang saindang bangkay sa tinampo. So imagine that. Arog kayan kakulog o kapait ang saindang inaagihan. Kang sarong simana ito or the other, ngunya na bulan baga, itong binumba sa Mindanao State University na may mga nagkagaradan. Pag nahiling ta sa TV, makangirhat. So, i-multiply that. Imagine arog kayan ang pangyayari sa sainda. So, ang ibang nakaligtas, ginibong mga oripon asin bihag sa syudad nin Babylonia. Para mas ma-imagine niya to ang trahedyang inagihan ninda, basahon nindo, assignment nindo. Basahon nindo ang makangirhat, asin mas nakakatakot na salmo sa lumang tipan. Iyan ang Salmo 137. Salmo 137. Iyan ang pinakamamundong salmo sa lumang tipan. Ini sarong mapait na inagrangay o sarong panaghuy huli kan magabat na trahedya kang inaapod tang Babylonian captivity. Ano ang sinasabi kan Salmo 137? Familiar ka mo ka ini. Ngunyan dakol na ang nagbabayli ka ini sa TikTok. Pag binayli sa TikTok, garoday tanan nahiling ang pagsakit na inagihan ninda. Ginibo ining kanta, Rivers of Babylon. Familiar na ka mo. So iyan, by the rivers of Babylon. Yan. Ganyan, tigtitiri TikTok na ini. Pero kung tututukan ta ang tataramo na ini yung ang mangkangirhat, masakit, grabing kadipisilay na inagihan ninda. Sabi sa rivers of Babylon, by the rivers of Babylon, there we sat down and wept when we remembered Zion. Nagtukaw kami, naghihibi kami, kang nagigirumduman mi ang nangyari sa Zion. There the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? So sa sobrang kasakitan asin kulog na inagihan ninda, dahil sinda makakanta, sinablay ang mga gitara sa kahoy. Kansinda sinabihan kan maestro na magturog o magtugtog kan sa indang kanta, an sa indang simbag, Sir, paano kami makanta kung kami uripon sa ibang lugar? Pakatapos kan pagsakit na sa muyang inagihan. So may imagine ta ang kasakitan na sa indang inagihan. Kung malingawan niya mo, sabi ninda, kung malingawan niya mo ang Jerusalem, lugod ang tuong kamot mawara, asyanan sa mong mga dila, day makataram habang panahon, kung sa mong malingawan ang Jerusalem. So ini ang sakit na inagihan ninda. Ngilingon ta, grabe ang sakit na inagihan ninda. So ngunyan, sa babasahon, pakatapos ning 50 taon, nakadangog sindanin mga tataramon na nagtataong konsolasyon. Kaya dakula ini yung paglaom. Kung kamo may mga inaagihan na pagsakit, kadipisilan sa buhay, imagine ang inagihan kan komunidad na ini. Asin si Propeta Isaías, sa inot na babasahon mo niya, nagtaram sa inda. Sabi niya, tapos na ang pagkauripon. Asin mabalik na sinda sa indang syudad, asin hirahayon ninda sa indang garabang harong. So imagine mo, katong panahon, sabi ko na nga ni, gera, World War II, 1945. Asinan mga tao sa sublang kadipisilan, naghahalat ning anunsyo sa radyo, natapos na ang gera. Takad to may mga transistor, imagine mo nag-aaralat sinda, noari na daw matatapos ang gerang ini. Tusiring ka ini mga tugang, ang mga Israelita, sa haloy na paghalat ninda,
may anunsyo na tapos na ang sa indang pagkauripon. Iniyo ang background kang enot na babasahon. Kaya rangaha, rangaha, saro iniyong pagranga para sa sainda. O, kaya kung may mga inaagyan kitang pagsakit, ang enot na babasahon ngunyan, sarong marhay na bareta. Kaya sa Salmo, nadangog ta ang na magdadarang tunay na katuninungan ang pagdatong nin kagurangnan. Asin sa ikaduwang babasahon, inaalok kita na dapat andam kita sa pagdatong na ini nin kagurangnan. Maabot na, matatapos na ang sa indang pagsakit. Ang sa tong ebanghelyo ngunyan, nagpapahayag kung si Isay ang madatong na magdadaranin paglaom. Kaya ang ebanghelyo ngunyan, sabi, sa kapinunan kan ebanghelyo ni Hesukristo, aki kan Diyos. Ako nagtutubod na ang kapinunan kan ebanghelyong ini, sinurat ni San Marcos matapos ang buong libro. Minsan arog kayan ang pagsurat na inot ang libro bago ang introduction. He wrote the beginning in the end. Yeah. Kaya nagpuon si San Marcos sa pag-anunsyo kung ano ang marhay na bareta. Sabi sa ebanghelyo, kapinunan kan ebanghelyo ni Jesucristo, aki kan Diyos. Duwang titulo ang sa iyang sinabi. Jesucristo, ang Mesiyas, asin aki nin Diyos. So, imbes na inintroduce niya si Jesucristo, tig-introduce ni San Marcos, ang ma-introduce ki Kristo. Asin isa yung ma-introduce na iyan, iyo si Juan Bautista. Siya popular na akala kan mga tao kang panahon na ito, siya na ang Mesiyas na sa indang hinahalat. Alagad sabi ni San Juan Bautista, sabi niya, advance party lang ako. Bako ako ang Mesiyas. Mensahero lang ako. Siya ang mensahero, kantunay na marhay na bareta. Sabi niya, bako siya ang good news. Bako siya ang marhay na bareta. Mensahero lang siya, kantunay na good news. Si Jesucristo, ang matubos, kan katauhan. Matugang, si Juan Bautista nag-abot sa panahon ng kadikluman, asin ang Israel, nasa kaoripnan, giraray, bako na kan mga Babylonians, kundi uripon sinda kan mga Romano. Si Juan Bautista talang, ang propeta, kan panahon na iyan, naigwanin isog nin buot. Maisog na nanindugan, asin nagtaram laban sa pang-aabuso sa Israel. Maisog siya. Bakong arog sa panahon ngunyan, dakulan mga maisog ngunyan. Maisog lang sa pangraraot. Minsan nagtatago. Minsan maririsannindo. Ang mga Facebook mo niya, dahil mo maintindihan ang pangaran. Di ba? Binabaraliktad. Kulang ang isog. Isay kabaga talaga, ano baga talaga ang pangaran mo niyan. Dahil ko aram kung may mga tinatago. Baraliktad ang pangaran. Ngunyan may mga taong may isog lang. Magchismis, mangraot, maisog lang pag nakatalikod ka. Kaya pag ika niraraot, magpasalamat ka, ambot sa ibon, takot sa imo, takot kang atubangon, kaya day makataram sa imong aratubangan. Diba? Si Juan Bautista kan panahon na ito, nabubuhay sa kadikluman, alagad igwas siya ning isog. Kaya ang mga tao, kinoconsider siyang saro, siyang bituon na nagliliwanag, na nagtataonin paglaom sa kadikluman. Alagad, sinabi niya sa mga tao na bako siya ang hinahalat ninda. Ang maabot na Mesiyas, iyo ang tunay na liwanag na maghahawas sa inda sa kadikluman. Lalo tayo ning maiintindihan kung basahon ta ang third gospel. Ano ang third gospel? Yan ang ebanghelyo ni San Lucas. Magayon ining tig-anticipate sa inaapod niya tong canticle na pinaagi sa nguso ni Zacarias. Giromdumunta na si Zacarias day nakataram huli sa kawaran nin pagtubod. Alagad bigla nagtaram ang apod tadigdi, the canticle of Zacarias. Iniinawit niya kanaan sa iyang aki na si Juan Bautista ipinangaki. Anong sabi ni Zacarias?
in the tender compassion of our God, the dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and to guide our feet into the way of peace. Yeah. Magayunon. Kaya ang mga babasahon tangon yan, consistent sa espiritu nin Advento. Yeah po. O mas lalo tayo yung maiintindihan sa paagi ng kanta. Ayun, na pamilyar sa Saindo. Yan ang kanta na Whispering Hope. Ano ang sabi kang kanta? So, actually, ang Whispering Hope, bako siyang Christmas song, kundi Advent song. Sabi niya, soft as the voice of an angel, breathing a lesson unheard, hope with a gentle persuasion, whispers her comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done. Hope for the sunshine tomorrow after the darkness is gone. Whispering hope, how welcome thy voice, making my heart in its sorrow rejoice. Kaya, ang ikaduwang Domingo kang Advento, magayon na gayo na nagtatao sa tuya nin paglaom. Sa mga naluluyahan nin buot. Ang ikaduwang Domingo nin Advento, sarong pagranga ta sato. Ano ang marhay na bareta na dadangog nyato ngunyan? Ang marhay na bareta, yun na magrukyaw, asin maglaom, hulitan promesa nin Diyos, dai nababari, asin mahaman sa sato. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, na nahihiling asin gabos na asin sa sarong kagurangnan na si Hesus Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na nitawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ansayang kadi-anday katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Siring na si Juan Bautista, naghulit nin pagsulsol, hagadon ta sa Ama, natabangan kitang magkaigwan in tunay na pagbabago, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda nin pagkamuot asin pagpatawad, mantang nagaandam kandalan para sa pagdatong kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na tawo, magbukas kan sa indang puso ki Kristo, sa paghigos na makatugdas nin pagka makatutuuhan, asin pagsulsol, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an katuninungan asin pagkauruyon, magdanay sa satuyang mga harong, asin mga puso, asin maging makatutuuhan, an pakikipkapagtao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang sa satuyang komunidad, makahiras sa paglaom asin kaugmahan, kan panahonin Adbyento,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa indang daing sagkod na premyo sa langit. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, sa panahon nin Advento, tano sa andalan para sa mo, sa pag-andam niya mo, na masabatan ka sa Pasko nin pagkamundag kan sa imong aki, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa iyang mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, papagkanigwa sa imo ang mga pamibi asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kung sain mayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marahay, an tabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, itinaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kang inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa imo, andalan in kaligtasan, na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun, nokbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba, kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virena ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagpuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos, Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa huyan. Asin haren kami para sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninungan, tinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susob sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be Peace be with you. Kasalan kan kinabang, awi kami. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinansa kong kalag maumayan. Salamat ni Kristo.
Matindog po ang gabos. Mami, bi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo. Kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Rumbaldo. Ang sa tuya pong mass operors, Adonai's Love Community, Edgar Ramos, Jesus Satan and Family, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and Family, asin ang Satuyang Choir, ang CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang satong akolitos, ang mga nagbasa, asin ministro laiko, asin kamugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hininyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo para sa pagbindisyon. An makakamhan asin mahira ko na Diyos, naan pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo sa nakaaging panahon, asin hinahalat sa maabot na panahon, magbindisyon sa Indo, sa liwanag, kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa Indo sa iyang bindisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibo niya kamong pusog sa pagtubod, nag-ugma sa paglaom, asin nakikihimo sa pagkamuot. Amen. Na kamong nag-uugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay, na daing tapos, sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa Indo gabos.